Tini ke ISRO join rana bagai training nana ne faijak te hinke yang fighter jet hinke fighter jet ni doglam naituk sini naituk imas mayang takha wal baro thangna bagai ang tabuk doglam naituk tongo amas naituk mayang tongkha haipon tine ang chalagai thangnai ani haid nai mansi oma ani bokhrogo stokha di ru mokol ja hopra heke nugui thangsiu. So guys, same day another vlog. Narokna haina hailam sakphiro. Obong khani part 2 vlog ge part 1 ang kha Kapaleswar temple thangmani abo belani video logai thangma bagai ang obna part 2 ma snamka. Hinkindrogani part 1 vlog Kapaleswar temple thangmani naina musongkhe naimano ani aibatana rerijak. Hinki sungtabuk sakpaikha BM Birla Planetarium hinke ticket doktani na kha haipano entry gate se saimaya kho obo belai kheno area kotorma gesung to baisa pano sob sakpaya khoba chini bagai hinke ba kaisa unknown place no hinuimano hinke oro guard rok no sungna bo guard rok no bo khorok sapano nugya hinke abono je nuhun sak thangai tonglayo iko fighter aircraft no haksalo tongai nuhun mani finally obani gana ro sakpaikha hinke angtaba obono thangai tangai naigrana I think obo World War II rogo thangai phaijagong khana aboni bagai no oro naithatato khai tonna bagai songai tonkhana actually obo original se baksa baksa songai tongkhana obo cement eba ke plastic ne hanyo dami se hinai but obo mo haya original no inke side part ni engine simi khulogoi tonjak tei tire rok inke thik no tongo inke ani lage bu photo boja kha inke obong kha steam engine jong jotono no kha gadder movie rogo koila bai train cholimani inke o koila bai cholimani obono steam engine inke tabung ni din rogo ba jongtei buro nok sinani koila bai cholimani rok hinke abono ang obono mokol bai thangbai no kha belai tong thoka hinke next obong kha map norok jotono saiman tongna je chini prithibi salno kitingui guriui tongo hanai same obo haino obo bo time to time rotate dongoi tongo automatic no hinke obo haike no obo bo sanamjak boni chatuino bo guriui tongo obong kha ISRO rongni rocket norok thanayo nugui man khana Chandrayaan 3 rokni anke yango hanke school student rongno bahaino tour khaina bagai tui phaijak hinke ang obono gana ro thangai tangai sima naisio kubui kubui da hanai obo original no obo kono cement rongni takjakya oboni bisingni pure loksimi koroi tei bokhong ka thong thong bera jakta anke omta hairongno ang baisa pono mokol bai thangrogo nugya ko je video rogo no manse belai ni kolok na banai thogo tei buijotono sabai adiba Chennai hinke kaisa kutung jaga tong thogya hanai haipan oro bufang wafang kaibejak tongma bagai kha kachang da rongoi tongo haini bagai ang kaisa kainai photo bojagai na kha nobar bo haino sibai sibayong tongma bagai belai tong thogoi tongo obong kha Tamil Nadu ni Paris school ne student rok fo borok bo haino berai donan to jakbai mani no hinke sungtabu bisingo hablai kha museum bisingo hinke ang poila no bisingo hapuro borong no sungka camera rok allow da tong hnai hinke borok allow no hini sao gabono ang je noksak norma phonok nai hinke oro kubangma scientist rongni mangthong rok bera baijak borok boya ro achai tei borok boya ro thui aborok jotono suibaijak hinke oro sabo sabne tong hinke Albert Einstein rongni iko naidi norok nugui man khana orong kha jatre jat engine sanamani nini tui tui thangmani ongthong transport ni malkhong bai thangmani ongthong jatre jat no tongo oro ke obong kha submarine norok oboni gothona bo khana kana waisapro besi balogya kho submarine implosion ongoi thibe mani kaisa tour thangmani borok samudro tolawa klai thibe mani jung YouTube rogo bahaino submarine tui search khaine ke kubangma video sanamjak tongo oro kubangma engine model tongo like steam engine model angthong diesel engine model angthong train rokni kubangma oro model sanamjak tongo tei oro borokni details rok bo kisa kisa suibai rubaijak ang bo haino asuk kahamke saimanya science ni student buya haini bagai norok no asuk explain khai khnarumaya haipanani je simani jaratei norok no phonogoi tei chasuya sawi khnaroi tongo
Oboke tamjani misinangka ang siniwi manliya obo hai kubangma engine no tongo ro iko borok ke tractor rok berabaijak tei obo malkhung oboke kacham model angkhana aboni bagui nyoro naithotok ke tonnam bagui nyo berai ton baijak hingke obo ongkha jahaz thainei khai berawi tonjak glass bisingo khai naidi kuchung siang tongsiwo hingke obo bu model jahaz rok aborok tangnong no kahamke sai khnaro malia aboni bagui nakar sanjao haipano nokno phonogui tomano ang tamani mokol buskang nugui tong iko naidi hingke faidi yango bothangi nailegrana obongkha aeroplane rokni brahmos hinai rok rocket rok nugui mankhana o rocket missile romani iko naidi oro jotono details robaijak naiden rok poriwi naimano ang haipano oboni beparo asuk saimanya knowledge korei haipano je mantei nokno sawi tongo hingke yango kobangma aeroplane model tongo oko bui personal rok thangbai adiba helicopter rok tei aeroplane rok iyabo hai rok nino yango joto bera baijak oroni helicopter ang kaisa rongmani camera thepajak ganangsi pura cholinai jat no obo hingke sagar boson sipo jahaz obo bohaino ganaro details rok sui ton baijak obo hingke battle tank juddho rulaini jat obo khe tamni jani building rok ongkha saimali angbo kaham khai hingke obo khe airport iko airport obo khe hingke iko jong haino hai buskang digino beraite kofloi phaika hingke tabuk iko je stair tongmani yang tui jong tabuk kasalai sinai kasawi sakao thangka iko sakano tongoi tolani view hingke jong tabuk o sakao bahaino habui nailegrana ang tolao to jong jotono naibai phaika nokno bang phonokka hingke tabuk sakao bahaino hai thangnaigrana aquarium rok haino naithok marok khai nai tonbaijak hingke tabuk yang left side o habui nailegrana tei yang right side o botongo tinta khotol gawo jongo kaitham khotolono joto jagana habnai hingke o jaga ke sudu display o simi photo rok phunuk bai tongo angkha khaimani oro aquarium rok bera baijak tongano hanai but unfortunately oro kono phano korai ama hai oro sudu display budo simi tongo hingke kotei kaisa angrok no phunuk mani oro habnai hinai hingke oro bahaino same no display o no phunuk baijak tamorok ni abo fishery management rok ni tei tamil bai bo soi rojak hingke abo joto same haino oro bahaino Gahipano, Tesha berai negrana robo. Ke nergosok banyo tawan sokko dijebo display board rok simi se phunoi tongkho blatai naithokrosi kori khana hanai. Amtiya tei botongkho naithok naijak nai. Ayang tei botongkho a rokni bubuk bukha setror jag ekdom khangrai rokni jagor a rokni tei athok rokni kobangmano naijak nai ayang tongkho. Haifano norok nang serial khai phono gitlangai tongkho hingke norok jotono jahaz no nainarok phaibaidi jong phaidi o jahaz o kalai tei kaisa jaga o thanglainani e koro bahaino jong tabuk jahaz o kalai tei kaisa khotolo thanglaigrana iko sok paikha
Hingke ang bujago sakpaikha hingke Space Research Center ro sakpaikha norok nugui mankha ro rocket koto marok berabaijak kubangma Space Agency rokni je office tongmani abo haike no swnamjak computer tongo ISRO rokni office swnamjak tongo pura glass fitting khaiui space rogo thana bagui kaui namani haike no angke ma tongo ang basuk manai rokni bungrok maya asuk saimaya haipano baksa to saiman tongkhana angke rok bungrok manai tongkhe manai rokni bungrok manai tongkhe comment khaimano orokhe satellite rok swnamjak obo nokha sakao birui tongnai satellite hingke oro bahaino hai tei kaisa rocket swnamjak obokhe glass bisingo khai dawi tonjak iko oro bahaino kotor khe tei kaisa satellite berajak hingke obokhe Indian satellite bubui aro busuk sarok jakha aborok tong urojak hingke ta obokhe sung food biotechnology o sakpaikha obokhe tamo DNA dahin tambahin hingke oro bahaino kubangma bacteria rok tamrok ba bomung rok bo manbai jaya ba iko oro hingke bohogo basa tongmani obo 1 man 2 man jottono rubaijak A to Z phunukjak haise yango hingkake tamnainai iko ecosystem rokni tamjani kubangma tongo rokhe khangrai rokni athok rokni kubangma type ni nugui mannai rok iko naidi joto glass bisingo dabai tonjak obo actually khobo joto real no borok experiment khai nebe jagon khana hingke haipono kuthui pano ko sogya jat khai borok chemical rui tonjak iko athok rok tamajani bokrok koto marok berabaijak ekdom kirimai singsa haike chikhak baijak rakhok baijak iko naidi jago rok singi rok dahnai tamo yangbo soltoi bung mante haimainia joto bokrok thaisa khai rabai tonbaijak naila iko o bokrok thaisakhe pura kirimai chingsakhe bono kaisa khai dai tonjak hingke tei waisa haino hai chongki philei phaipiu kha Space Research Center tui khai chung tabuk thanglai fun mirror naidi ang khorok busugong tongkha kirimai singsa ke kisa ani outfit phunugoi rograna naidi ang sini traditional way phayo tamne hingke ang mondero phaimani seba abno karibo norok direct 3D galaxy nogoi mano iko video o nogma haino pura galaxy o sogai jakhaike norok nogoi manano hingke chungjottono sakao bahaino berebai kha tabuk hingke tola phasing thangsinai je museum berai jangnai tongmani science museum jottono berai kha hingke tabuk biang thanglainai ani yakongbo markheno sasokha hingke koro kona besero tonjak dinosaur nadi kirimai singsa jagao no under khaibono tonai tonkha hingke tei kaisa haino hai oron tolao nanometer pho height sojangnai hingke soi negran ayu wani bokroko se kalait rosio hingke wang busuk lok iko 170.000 abo busuk ba angbo saimali abo bahai hisab ke ba khai ke abo nai hinai thamasa ang obono soi ri rakang ba tisa jagai thangka angka hani bagai tei waisa hani hai basa wi negrana ko bo hingke to mobile rom jangni bai khaimia ang saising no soi ma tisaina ko ojon khai iko nai din rok 171 ani bokrok kajajak
ko 000 bo bahai hisab khai norok Simon tongke comment khai di ge boni bahai no naigrana chung khorok noini height sem no hinke tabok ke museum bising nyang khore phailaika yakung sasoka marke no beremang tini koite jaga o thangka hinke ba hinke chung tabuk overtoi auto book khai rajak iko sokpai bo kawi sinakha hinke tini nani vlog osung nong sinai hambai narok jatono no ani vlog no paithak jara nai tongmani bagai